oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Sir, tini je oro oko strike tongna hwnmani abo bahai bwswk rok lukurok tini khatung khajak khe phaina abo? Emne to chwng time rijak, 11 AM simi start wngnai. Miya khe chwng je CWC bai achuklaiphu je salaimani. Tongo kisa chwng joto chini CWC rok member rok, akhe joto EMs, MDC, MLA phai kisa phai nai phainai. Erpore tini to council session tongo. Chini aboni bagwi chwng 11ta ni simi EMs rok, MDC rok ma sanai. Je baire ni borok phainani kok to abo to chwng onek borok no phai tongo. Abo je North Hindi, South Hindi, West Hindi joto jaga no tuk tuk phailai tongo, borok gari rok kalai tongkhna. Chwng je khobor maimani jora to bahut borok phainai. Abo je chwng khobor maimani jora. Oro salo bo tongnai, horo bo hopung tongnai abo hai. Salo Maharaj jotokhon tongnai chwng jotono ma tongnai. Malkhung rok khe larik da tongnai na bahai? Chini Maharaj already bong sakha je chini kuno road block khenani intention ya. Chini uddesho ha chwng Maharaj peacefully hunger strike khenmani kok. Chwng kuno road block khenani chini uddesho ya. Tobe kisa misa to boto road o borok bangma khe phainai ba gari rok twibi phainai hinkhe kisa misa to jam maio. Tobe chini abo ya je chwng chini je onno passenger gari rok, bibhinno gari rok no chwng atkainani abo kok ya. Je dabi maya sak obo hai khe tongnai sir. Dabi maya sak chwng bo dikheno ma tongnai. Karon chini grievance, chini dukho durdosa chwng bo ma phunuknai ble. Chwng busuk din le tongnai ba. Ha, sadin keha ekta country o tongya, keha ekta rastro tongya chwng. Omo hai khe chwngno busuk tongnai ba. Chini main thani o chwngno ready. Chwngbo omo hai tongnani musuya. Abo se kok. Sir, paithago jara oro phaimaya lukurokno tamo kwchanai jara nogo tong tongnai lukurokno? Ang borokno bo koio, jate chwng joto unitedly chwng fight khenani dorkar. Amwi borok bo chwngno help khenani dorkar. Borok bo chini joto thansani mario phai jotono phai khe chao. Karon bo to sudu Tipra Motha Party ni bagwi fight ya. Bo to somosto Tiprasa rokni nangmani, nangkukmani jorao fight se. Tao jorao chwng jodi omo hai khe fight khe hinkhe, tere after 20 years, 50 years poro chwng tamo obostha wngnai. Aboni se chwng, aboni bai se chwng joto lukurokno request kheo, phaidi chwng thansa khe chini manthanno, chini je rights no, chini odhikar no chwng Bharat Sarkar ni ba Tripura Sarkar phung je chini dabi no chwngno rini wngthu, abo chwng kok baksa khe ma twisanai thansa ni. Patal Kanya madam to sai tongo Tipra Motha komornai khe Tiprasa rok khe komorya. Abo hai sai tongmani khe bahai rok nung. Ang Patal Kanya songni kok rokno khe besi sani muchuya, karon bo mane mental no himayo bono. Bo sak sakno chwng khna duniya o aini khwi kaisa phano kwrwi. Omo hai borok rok bai ang tamo comment khenai abo tei rokno. Bo joto ekdom chwrai chikon sa pho se sio Patal Kanya bahai borok. Boni mentality tamo, Reboti ni mentality tamo. Ni Reboti boroni phai kha ba. Patal Kanya ni boroni phai ba. Borok ki Maharaj bai tulona khenai. Abo hai rok chini borok o chini somaj o tongmani bai no tini chwng omo hai obostha mang sa. Sak sak no baitha simi hin chwng abo bai longya ble. Abo din borok rok bai ang besi comment khensi abo din.